Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Vab Xeem Vaj los yog niam tsev Tooj Muas yom. Kuv zoo siab yuav muab ib tsob me tshuaj los yog ib tsob me nroj uas nws yog ib tsob tshuaj tseem tseem ceeb tuaj qhia rau peb ib tsoom poj niam Hmoob, tsis hais tus hlob tus yau tau siv txhawm rau yus tus kheej los yog lub sij hawm thaum yus muaj mob yom. Yog li tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob tshuaj muaj nuj nqis heev na rau peb cov poj niam lub sij hawm tam sim no. Xuam ntau peb cov poj niam Hmoob los yog cov ntxhais yom, xuam ntau yog mob loo khaum na. Yog li ntawd tsob tshuaj ntawm no nws kuj yog ib tsob tshuaj pab tau rau peb. Tsob tshuaj no nws tsis yog tshuaj dab tsi li os phooj ywg, nws yog tsob tshuaj lawv hu ua pos tsib npua xwb na. Tej niam tej txiv los yog cov lawv kheev kheev siv lawm ces lawv yeej paub yom, tab sis nyias kuj coj los siv raws li nyias lub peev xwm thiab qhov nyias paub xwb yom. Kuj tsis txhais tau hais tias yus ib tug neeg no yus yuav paub siv tau txhua yam, nyias tsuas paub siv raws li nyias qhov nyias siv siv xwb. Yog li thov txim nej yom, kuv kuj tsis tau mus thaij kiag tsob ntoo los yog hais tias tej me nplooj rau nej saib ua ib qho tseeb kom nej ntseeg hais tias nws yog pos tsib npua tiag, tab sis qhov ntawm no yog tiag na, pos tsib npua. Nws yog tus cag, qhov no nws tsis yog tus kav yom, tab sis kuv tsuas qhia rau nej hais tias zoo tshuaj hom no rau nej xwb. Hom tshuaj ntawm no nws muaj nuj nqis heev, kuv yog tus tau siv kiag lawm na phooj ywg sawv daws na. Cov me poj niam Hmoob nyob hauv qab ntuj khwb no na yom, nej yuav tsum xav hais tias xuam ntau tshaj plaws niaj hnub tam sim no peb cov poj niam yog cov muaj mob tuab ntau los yog hais tias tseem ceeb tshaj plaws ntawm yus tus kheej es qhov muaj mob yuav tsis xaiv yus thiab. Xuam ntau yog tus muaj mob nyob hauv yus lub nrog cev ntau tshaj plaws yog ib xws li loo khaum yom, ob yog kab phaub, qhov ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws lawm. Yog li peb sawv daws sib cog los mloog thiab coj mus kho rau peb txhawm kom txhob muaj mob rau yav tom ntej lawm yom. Tus tshuaj ntawm no koj yuav siv tus cag los yog yav kav tus nplooj los yeej tau ib yam nkaus na. Tej laus hais tias siv tus cag thiaj zoo yom, ib txhia kuj hais tias siv tus nplooj zoo, tab sis nws tsis yog li ntawd yom. Tsob tshuaj no yog nws zoo lawm, nws yeej yuav zoo hauv paus mus ti nkaus saum lub ntsis nws thiaj yog tsob tshuaj. Yog li ntawd, txawm koj tau siv yav kav los yog cov nplooj thiab tus cag no los yeej tau phom los yeej tau txais txiaj ntsig ib yam nkaus xwb. Yog li ntawd peb cov poj niam sawv daws sib cog los nrog mloog. Kuv yog tus thib ib los yog tus siv cov tshuaj ntawm no uas kuv zoo kiag lawm na, kuv mam qhia rau nej na vib thi siv yom. Xws li no yog tus cag na phooj ywg, nej saib os, nws yog tus cag xwb yom. Tab sis kuv qhia rau nej yom, tau kuv ho paub siv na, tsis yog tias nyob nyob es kuv lam paub siv os phooj ywg os. Tus tshuaj no ib qho koj yuav paub siv yom, yuav tsum yog yus mob yus kho yus, yus paub los qhov ntawd na. Qhov ob yog muaj tej niam tej txiv lawv qhia rau yus yus thiaj paub. Yog li ntawd kuv yog tus siv kiag yom, tab sis nej txhob ua siab deb os, nej kav tsij sim kiag nej thiaj li ntseeg. Txhob rawm ho maj maj ntseeg kuv thiab, ho txhob rawm xav hais tias o ho yuav tsis ntseeg thiab yom. Yus sim kiag thaum tau phom lawm yus thiaj paub tias o cov tshuaj no zoo tiag tiag. Yog li ntawd kuv yog tus mob cov mob loo khaum no ua ntej ntag qhia rau nej. Lub sij hawm thaum yus loo khaum los yog tias yus mob yom, thaum nyuam qhuav pib mob na kuv qhia rau nej na, zoo nkaus li uas koj muaj a kas hais tias nws los los rau yus tej xab lib yom, ces nws pheej xwm xwm los yog noo noo rau yus qhov chaw mos ntawd na. Ces ua ntej ntawd thaum koj hli ris lauj no ces nws pheej los los rau yus tej ris. Hais lo lus txaj muag na, thov txim nej txhob txaj muag yom, vim tias peb yog ib co poj niam ib yam xwb. Ces nws los los dhau plaws qhov ntawd lauj no ces tej thaum ces koj saib ces koj lub xab lib nws muaj cov xim daj daj los los rau lawm na. Yog thaum no ces nws twb haib heev os, rau qhov tias nws twb muaj a kas xwm xwab los yog tias twb cov loo khaum cov tom tom no yom twb mus tom koj lub tsev nyuam ces nws twb muaj a kas npaj phem ces nws twb ua li los xab nab li yuav to na yom, ces nws ua kua ntshav los yog ntawd ces nws thiaj tawm cov daj daj. Kuj tsis daj daj thiab tab sis nws yeej xim daj tsawv na, ces nws dhau qhov ntawd ces koj hnov nws muaj muaj kij xws li hais tias tsw tsw phem los yuav tsum a na mais ib hnub ob peb lwm mas thiaj li nyob tau, yog tsis li ntawd ces koj yuav hnov tsw tsw phem li yom. Thaum kuv nyuam qhuav mob ces phooj ywg kuv xav tias ntshe mob ka cees los yog mob kis lus vam lauj, ntshe kawg tuag lauj no na. Tab sis thaum kuv paub kiag ces yog loo khaum xwb, tam sim no kuv kuj zoo lawm yom. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog los kawm na, tsob tshuaj ntawm no nws muaj nuj nqis heev. Tej zaum nws kuj yuav paub mus siv txawv nyiav ib yam yom, kuj yuav coj mus siv rau lwm yam los kuj tau ib yam thiab, tab sis xam lab ntawm kuv ces kuv qhia rau nej, kuv yog tus siv zoo lawm, yog li kuv qhia rau nej kom nej sawv daws zoo thiab yom, vim tias peb cov poj niam na thaum yus muaj mob tuaj lawm ces npeej es yom ua ua mus ua los lub ntev rau koj tsis kho na yom, nws kuj muaj npas ham mus rau lwm lwm yam, tej qho loj tshaj ntawd tab sis Qhov ntawd kuv kuj tsis qhia rau nej tias yog mob dab tsi yom, vim hais tias qhov phem txhob muab hais xwb, vim hais tias yog ib qho npa ham me me xwb. Yog li ntawd, kuv qhia rau nej hais tias tsob tshuaj ntawm no yog thaum nej mus txiav tau tus cag los yog hais tias tus kav los xij na, nej yuav kom nej haus tau txais txiaj ntsig mas zoo no. Nej txiav yuav ntev thiab luv qhov ntawd tsis tseem ceeb, tab sis thaum nej coj los haus na, nej muab tus ntiv tes no na, tus no, ob tug no, nej muab nws ntsuas kiag li no yom, kom kawg nkaus nej tus ntiv tes no. Qhov pem no mas yav tshuaj luv lawm tsis kawg kuv tus ntiv tes yom, tab sis nej ntsuas ces nej paub. Nej ua tus dos ntawm no na, ua tus no na, tsis yog tus no, tus no tsis yog, tus ntawm no xwb. Nej ua li no kom kawg nkaus pem ces nej muab txiav kiag pem no yom, peb ib vog ib yam li tam sim qhov no nej pom na. Ces kom nws ntev ib yam nkaus li koj txhais tes koj ntsuas no kiag, ces koj yuav phua tsawg txauj qhov ntawd nws tsis muaj npa ham. Ces koj phua tau lawm lauj no ces koj muab rhaub ua ib lauj kaub dej, ces koj haus, koj haus tas dej kiag na, koj tsis txhob haus lwm yam li lawm, koj haus yog no. Ces lub sij hawm uas koj loo khaum heev tuaj lauj no ces nyob tej thaum ces xuam ntaus mas yog yus pheej yuav nyiam khaus los yog hais tias nyiam loo khaum ua ntej tshaj plaws thaum koj yuav coj khaub ncaws. Dhau plaws qhov ntawd lawm no ces thaum koj coj khaub ncaws tag yom, nws kuj ua rau thaum ntawd ib zaug thiab. Tab sis yog tias koj haus yuav tshuaj no lawm cov no nws xam maj mus ntiab los yog hais tias mus muab cov uas nim no phem phem yub nrog cev hauv tawm na yom. Tab sis yog yus haus tag no ces koj muaj tej lub sij hawm na koj loo khaum ces koj pheej hnov nkaus nchuav ib tw ib tw li yus coj khaub ncaws tab sis yog nchuav ib co dej li cov quas ntxhais los na yom, thaum ntawd ces nws twb haib lawm. Ces koj haus cov no li ob hnub peb hnub koj yeej xam maj hnov tias koj qhov chaw mos los yog koj lub xub qhoj na yom, nws huv si os. Tab sis kuv qhia rau nej na, vib thi haus, haus li cas los yeej tsis muaj npa ham rau yus tus kheej, tab sis mas xws li tus muaj me nyuam los yog tias cev tsis tab tseeb yom, thov txim kav liam txhob haus yom, rau qhov tias yog tshuaj no nws yog ib co tshuaj laij yus cov niag phem phem ntawd xwb, yog yus muaj me nyuam ces yus tsis xav haus na, ces txhob haus. Tab sis thaum koj haus cov tshuaj no lawm no ces yog tias nws tsis khaus no ces txhob ntxuav. Yog tias muaj a kas khaus thiab no ces koj muab ib qho coj los ntxuav yom, tab sis koj tsuas yog ntxuav ntawm xub qhoj ntawd xwb, koj txhob cev tes mus kaus puag pem na, rau qhov tias koj cev tes mus kaus pem no mas peb Hmoob no yom, los yog yus ua neeg nyob no yus sab tes no nws muaj noj ntau ntau yam thiab, tej thaum nws ho muaj tej qho nyuag rau tes lauj no ces nws mus tshum los yog nws mus kuas hauv ces tej thaum to ces nws kuj muaj a xem thiab na. Ces tsuas yog ntxuav npaus npaus sab nraud phwj a na mais rau nws xwb ces koj haus xwb ces nws yeej zoo lawm. Thiab tuab ntaus tshaj plaws phooj ywg sawv daws na, yog hais tias lo lus no mas thov txim nej cov txiv los yog nej cov poj niam thiab na yom. Yog hais tias thaum koj haus lawm no ces koj yuav tsum muab rau koj tus txiv haus thiab na, rau qhov hais tias tsis yog yus mob xwb yom, yog yus loo khaum ces yus tus txiv yeej muaj xuaj kim ntawm yus mus tib si os. Koj kho koj zoo los yog koj tus txiv tsis kho koj tus txiv ces thaum koj tus txiv nrog koj pw na los yog hais tias yus rov qab pw ua ke na yom, ces rov qab mob dua thiab os. Yog li koj haus ces koj muab rau koj tus txiv haus thiab yom, ces ob leeg haus. Tab sis koj tus txiv no nws tsis yog zoo yam poj niam, nws ho yuav muaj tej nyuag chaw xwm tej ntawd es koj tsis pom xwm xwb, tab sis txiv neej tiv txhwb tau ib yam nkaus na. Yog koj kho koj, koj tsis kho koj tus txiv ces yeej pas li hais tias tsis kho. Ces yuav tsum tau kho ob leeg yom. Yog li ntawd peb tsoom poj niam Hmoob yog leej twg ho tias o, sim sim seb cas nws ho hais tau ntxim maj cai no los sim kiag ntag na. Thiab npa ham tshaj plaws thaum koj xav kom nws tu qab lawm yom, ces ua li no phooj ywg, koj haus li ib vas thiv los puas yog 10 hnub lauj no ces koj lub cev huv si yom. Ces zoo no na kuv qhia rau nej na, koj rhaub ib lauj kaub ua ntej li thaum koj yuav coj khaub ncaws yom, xws li tshuav li peb plaub hnub na, es koj yuav coj khaub ncaws lawm na, ces koj haus es kom nws ntaus cov phem phem ntawd nrog kiag cov coj khaub ncaws ntawd los yog cov yus coj khaub ncaws ntawd tawm los mus na yom. Ces koj haus ib lauj kaub thaum ntawd, ces thaum koj coj khaub ncaws ces kav liam tsis haus los tau. Tab sis thaum koj yuav tsum xws li tshuav li tag kis los puas yog ib ob hnub tsum kiag ntawd na yom, es nws tawm cov pwb pwab ntawd xwb ces yus poj niam yus yeej paub os. Es koj rov qab haus ib lauj kaub thaum xab thaib ntawd, es phwj ntaus cov phem phem thiab no na. Peb cov poj niam mas nws xuaj ntau mas nws nyiam kawj npa ham rau ob lub xuaj ntawd. Ces koj haus ob lauj kaub yom, ib lauj kaub yog lauj kaub thaum koj yuav coj, ib lauj kaub yog thaum koj coj tu es cov phem phem ntawd los na. Ces koj haus li peb lub hlis plaub lub hlis na, rau qhov tias ib hlis no koj haus ob zaug xwb ne. Ces koj haus li ntawd, koj haus li ntawd tag lauj no ces qhia rau nej os, yog tias koj haus ntawd tag koj tsis xav haus yom, ces thaum koj hais lo lus txaj muag na, qhov no mas yuav tau muab tham kom tshab tshab nej thiaj paub txog yom. Yog hais tias thaum koj, yus tus txiv yus pw ua ke na, ces yuav tsum tsis txhob pw na, pw tag ces koj sawv los a na mais los yog muab dej xab ab yam xws li nab lwj tej nyuag dej rhaub ntxuav huv si kom phwj kom nws txhob xwm xwab mus rau qhov tias koj lub qhov nqaij hauv mas yaj npaum yaj nws yeej muaj npaj phem los yog nws yeej tsis tau zoo yom, sab nraud mas zoo tab sis hauv nroog hauv tsis tau zoo. Ces koj a na mais koj tus kheej li ntawd, ces phwj pov poob los yog tias phwj kom txhob muaj kawj khwb ntuas na yom. Li veb ib qho yog qhov ntawd na. Qhov thib ob npa nham loj tshaj plaws yog xws li pas lem na, tej khoom nroos khoom lwj ntawd koj yuav tsum caiv, caiv mus ib laj nyab li ntawm plaub tsib lub hlis thaum koj yuav haus tshuaj los yog koj haus cov tshuaj no na, ces koj haus tshuaj zoo lauj koj mam noj. Yog koj haus tshuaj rau koj haus tshuaj thiab koj ho tsis caiv ncauj thiab yom, koj pheej noj tej niag khoom nroos ntawd thiab koj tsis ua kev nyiam huv rau koj tus kheej thiab, ces peb poj niam no na nws yog ib qho nqaij ib yam li hais tias nws nyiam nyiam tej niag phaj nyaj tej niag xwab na yom, ces nws yeej mob na. Yog li yus yuav tsum tau hav xam thiab yuav tsum noj tshuaj thiab no mas koj thiaj zoo tau. Yog li ntawd phooj ywg sawv daws yog leej twg hais tias o ntseeg thiab no los kuj coj los siv na, tus no yog pos tsib npua xwb phooj ywg. Nej lam pab tiv tam los yog hais tias pab saib kuv thiab yom, nyob rau hauv YouTube thiab kuv kuj tuaj ua lais kas xws li tas lus ua nam tej kuv tseem yuav tuaj ua ntau yam, nej txhob tso kuv pov tseg na. Hais kwv txhiaj hais dab neeg neej neeg los yog hais tias hais txog yus tej me niam txiv kom sib hlub yom, tsis txhob sib nrauj sib tso. Txhua txhua yam nyob rau hauv no kuv yeej txawj hais tag huv huv yom. Thiab tej nyuag tshuaj no kuv yuav tsis paub npaum li cas na, tab sis kuv tsuas paub yam uas kuv tau siv thiab kuv paub ntawd xwb. Yog li kuv yuav muab coj los hais rau nej tseem tshuav ntau ntau yam tshuaj los yog ntau yam kho mob yom. Yog li ntawd nej txhob ua siab deb. Yog leej twg ho hais tias o kho zoo lawm zoo siab no los kuj pab nco kuv txiaj ntsig thiab os. Ho yog leej twg tsis zoo no los peb ua neeg nyob yom kuj tsis pas tib xej hais tias yuav kom zoo 100%. Tej thaum yus kuj xav hais tias zoo xwb kuj ho tsis zoo yom. Tej thaum yus xav hais tias ntshe tsis zoo kuj cia li zoo nyob ob yav nyuag tshuaj no thiab phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd ua tsaug rau nej cov saib os phooj ywg. Pab kaum like kaum share kuv thiab os, txhob tso kuv pov tseg thiab muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug nyob zoo nej sawv daws.